Japonların asosyal olmadığını düşünmem biraz saçma yani. Asosyal çünkü Japonlar. Japonlar insanlarla konuşmaktan hoşlanmayan insanlar Japonya'da. Ben bunu ırkçılık olarak algılarım. Herkese yeni videodan selamlar. Bu videomuzda Japonya'da yaşadığım bir sene içerisinde olumsuzlukları, sevmediğim yanlarını bahsedeceğim bir video olacak. Şu an biraz uykulu olduğum için hemen Lawson'dan bir kahve alalım. Videoyla devam edelim. Siz de videoyu izlerken yanınıza kahvenizi, çayınızı, çekirdeğinizi almayı unutmayın. Market burası. Kombini yani burası. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Hatta gelin içinde şöyle bir tur atalım. Ondan sonra kahvemizi alalım. Burada çorap vesaire hepsini bulabiliyorsunuz. İçecekler yine bayağı bir çeşit var. Kasadan gidip hemen kahvemizi sipariş verelim. Şimdi beni çağırmasını bekliyorum da. Simasen. Hot coffee latte, L size お願いします。Hot coffee latte, L size. Pas mı お願いします。Şimdi böyle pasmo ile ödedim. 230 yen. İşte daijoubu desu. Arayacağımız fiş gereksiz olduğu için buraya attım. Nerede? Oradan mı verecek kabı ya? Arayacağımız. Şimdi böyle bardağı verdi. Buraya geliyoruz. Makinenin içine bunu koyuyoruz. Geç abi. Şimdi buradan biz İngilizceyi seçelim yine. Hot menü. Kafe latte. Aynen bu. Şimdi yanlış seçmek de istemiyorum. Ki problem yaşamayalım. Bu şekilde kahveyi marketlerden alabiliyorsunuz. Birçok markette latte var ama sütü helal olmadığı için Lawson'dan alıyorum ben genelde. Latte'mizi aldık. Şimdi şurada ileride güzel bir park var. Bir nehir var. Oraya doğru gidelim. Orada videoya başlarız. Şu an aynen ben geçebiliyorum karşıya. Evet, burası da güzel bir dere. Kanegagawa olarak geçiyor. Şurada devamı da görebiliyorsunuz. Nehrin ismi zaten şurada yazıyor. Videonun konusu Japonya'daki sevmediğim şeyler. Instagram'a olsun, YouTube'a olsun çok güzel mesela Japonya'ya övdüğümüz güzel videolar vesaire paylaştım. Atıyorum Japonya 2050 yılında yaşıyor diye birçok videolar paylaştık ve paylaşan YouTuber'lar da var. Ben Nisan ayından beri burada okula gidiyorum. 2024 Nisan'dan beri. Daha öncesinde 6 ay olarak da turist olarak kaldığım için bir yılı geçti yani şu an Japonya'daki yaşamam. O yüzden bu tecrübeyle bu videoyu çekmek istedim. O yüzden bu videoyu böyle çekmek için bayağı bir bekledim. Şimdi biz Türklerin ilk Japonya'ya geldiğinde yaşayacağı zorluklar bir hayli fazla. Çünkü kültürel farklar vesaire aramızda çok fazla farklar var. Her ne kadar da Japonlarla Türkler birbirine yakın deseler de değiller. Aramızda çok büyük farklar var. Biz Türkler nasıl yeni tanıştığımız biriyle sohbet etmeyi, tanışmayı, sohbeti daha da ileri götürmeyi seviyorsak Japonlar bundan biraz farklı. İlk tanıştıkları insanlarla çok fazla samimi olmazlar. Sohbetten kaçınırlar. Benim ilk geldiğimde yaşadığım zorluklardan bir tanesi buydu mesela. Kimseyle çok fazla konuşamıyordum, sohbet edemiyordum. İlk siz konuşmadığınız zaman da kesinlikle Japonlar da sizle sohbet etmek istemiyordu. Yani istemiyordan kastım adım atmıyordu. İlk böyle konuşmayı vesaire sizden bekliyordu. Gerek bunu kızlarla konuşurken gerek erkeklerle konuşurken de aynı. Benim mesela Japonca seviyem, konuşmam biraz kötüdür. Niye? Çok fazla Japonla muhatap olmuyorum. Gidip mesela biriyle konuştuğunuz zaman ister istemez o yabancı olduğumuzdan dolayı bize soğuk davranıyor. O yüzden de benim biraz Japonlara karşı ön yargılarım hala var. Çünkü yabancılara çok fazla bir değer verilmiyor bu ülkede. Yabancı olduğunuz için hangi vatandaş olursa olun, ister siyah tenli ister beyaz tenli, burada Japonların karşısında ikinci sınıf insan muamelesi görüyorsunuz. Bunu her yerde söylerim ve bu lafımın da arkasındayımdır.
Örnek veriyorum, mesela trendeyim, ben sakalı seviyorum. Okulda bana sakalı bırakmayacaksın diye herhangi bir yasak vesaire koyulmadı. Sakal uzattığım için mesela trenlerin içinde yanımda sağımda solumda boş koltuklar vesaire olmasına rağmen Japonlar hiçbir zaman gelip de yanıma oturmuyor. Ta ki böyle çok yoğun tren vesaire olduğunda gelip oturuyorlar. Ama onun haricinde ya Japonlar başka milletten insanların yanına oturuyor ya da yine Japonların yanına oturuyor. Japonların sakal çıkmıyor diye ben de sakalımı kesmek zorunda mıyım? Mesela buna çok uyuz oluyorum Japonya'da. Onun haricinde herhangi bir belediyede vesaire bir işiniz olduğu zaman ekstra zorluklar çıkıyor. Niye? Yabancıyız vesaire diye çok fazla zaman alıcı şeylerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Mesela bir belediyede bir işiniz var diyelim. Mutlaka o iş için siz bir gününüzü boşa çıkarmanız lazım. Çıkarmazsanız yetiştiremezsiniz veya siz dediniz bu ya bir saatlik iş dediniz. Sonrasında plan koydunuz veya öncesinde. Yetişemezsiniz. Çok zor. Bu tarz planlara yani Japonya'da özellikle belediyede herhangi bir iş yapmak istediğiniz zaman çok fazla zorlanacaksın. Ama bunda bizim eksiğimiz yok değil. Doğru düzgün Japonca hala konuşamıyor olabiliriz. Ama bizim için de herhangi bir gösterilmiş bir çaba vesaire de yok. Gidip yarım yamalak İngilizcemle konuşmaya çalışıyorum. Onlarda da doğru düzgün bir İngilizce yok. Hiç anlaşamıyorsun. Ben diyorum telefonla çeviri yapabilir miyiz? Çünkü ben ilk geldiğim zaman Filipinlere gittim. Telefonla çeviri yaparak anlaştım. Birçok yerde bu şekilde anlaşabiliyorum. Belediyede dedim ki telefonla çeviri yapalım. Yok çeviri, burada telefon kullanamazsın. Ya telefon kullanamazsın. Niye? Kamera. Abi kamerayı açmazsam ben onu nasıl çevireceğim? Tamam diyorum, kamerayı açmayalım. Karşılıklı sohbet tarzında konuşalım diyorum. Yok o da olmaz. Niye? Yasak. Ya saçma sapan. Eğer Japonlar bir şeye yasak dedi, olmaz dediyse zorlamayın. Ben çok zorladım çünkü olmuyor. Bunları artık o noktaya geldikten sonra herhangi bir geri dönüşü yok yani. Japonlarda sevmediğim en büyük yanlarından bir tanesi de budur mesela. İlk geldiğim zamanlar telefon hattı almak istedim. Uğraşıyorum yok, derdimi anlatamıyorum. Ya onlar anlamak istemiyor ya ben anlatamıyorum. Açıp konuşuyor mesela, diyorum hat almak istiyorum. Banka hesabın var mı? Yok. Japon Post banka hesabım var diyorum. Nasıl diyeyim? Bizim PTT'deki gibi banka hesabı var diyorum. O olmaz diyor. Olmazsa okul niye bize o zaman bu banka hesabını açtırdı? Bununla ilgili bir şey de söyleyemiyorlar yani. Nasıl yapacağız diyorum. Git banka hesabı aç diyor. Bankaya gidiyorum. Ben banka hesabı açmak istiyorum. Telefon hattı alacağım diyorum. İyi güzel diyor. Açalım diyor, gel. Benden kimliğimi istiyor. Gösteriyorum. Diyor sen diyor 6 ayı doldurmamışsın Japonya'da. Doldurmadım. Açamayız diyor. Japonca seviyen nasıl? İyi kötü anlıyorum. Hala konuşmakta zorlanıyorum diyorum. Yok olmaz diyor, yanında Japonca anlayacak birisi getir. Benim tanıdıklarım var, iyi kötü ayarlayıp götürüyorum. Sizin herhangi bir tanıdığınız yok diyelim Japonya'da. Çektiniz, öğrenci olarak geldiniz. Telefon hattı almanız gerek. Ne yapacaksınız yani, sizin herhangi bir tanıdığınız yok diye size hat mı vermeyecekler? Saçma sapan kurallar. Banka hesabını da açmadılar. 6 ay Japonya'da yaşadıktan sonra banka hesabı açabiliriz dediler. O zaman açmadılar banka hesabını. Sonrasında da ben gitmedim, üşendim yani, dedim gerek yok dedim. Şu ana kadar herhangi başka bir yerde lazım olmadı. Sonrasında ben tabii ki bu hat mevzusunu vesaire hallettim. Yine de o Japon Post Bankası, yani bizim PTT2 gibi bir banka kartıyla aynı yerden, farklı yani insanlar, sadece çalışanlar değişmişti. Aynı yerden hallettim yani. Ve bana mesela sınırsız internet vesaire soruyordum. Hiç yardımcı olmuyorlardı. Paket bu. Ya dedim sınırsız internet yok mu Japonya'da? Ben sınırsız internet paketi istiyorum dedim. Biraz daha böyle uğraşınca bana getirdi sınırsız internet paketini. Verdi mesela. Ya uğraşmak istemiyorlar. Birçok konuda Japonlarla zıt düşmemek gerekiyor. Ama gerekli yerde de hakkınızı savunmanız gerek. Yoksa siz zaten yabancı olduğunuz için çok umurlarında olmuyorsunuz. Niye? Onun da tabii ki büyük etkenleri var. Turistler, yabancılar vesaire gelip ülkenin düzenini bozuyor. Evet. Haklılar değiller mi, ama herkesi sen aynı şekilde yargılayamazsın. Bak mesela şimdi yolları görüyorsunuz, herhangi bir çöp kovası vesaire bir şey yok. Benim elimde kahvem bitti mesela, çöpü duruyor. Ne yapıyorum? Ben bunu yere atmıyorum. Elimde gezdiriyorum. Nedir? Bu Japonya'nın bir kuralıdır. Herkes elindeki çöpünü gezdirir, evine götürür. Yani gezdirden kastım poşetine koyar, evine götürür, evde çöpünü ayrıştırarak atar mesela. Bunu nasıl atacaksın? Altı kağıt, üstü plastik. Ayrı ayrı atacaksın. Ben mesela bunlara dikkat ediyorum. Sen kalkıp da bana bu şekilde yabancı adam muamelesi yaparsan benim hoşuma git. Ben bunu ırkçılık olarak algılarım. Geçenlerde bir sosyal deney videosu çektim. Watashi no kuni kara dette ike yazdım. Benim ülkemden defol git yazdım. Bunu sırt çantama astım. Uzaktan bir arkadaşım videosunu çekti. Güzel tepkiler oldu. Mesela insanlar o videoya bakarak Japonya'yı çok fazla yargıladı ve beğendi yani. Ya hani Japonlar asosyal insanlardı. Hani Japonlar
Hiç evden çıkmazlardı, insanlarla muhatap olmazlardı. Yorumlarda vesaire geldi. Ben herkese şunu söyledim. Siz bir videoya bakarak bir şeyler yargılarsanız zaten herhangi bir karara varamazsınız. Ben mesela o videoyu çektim. O videoyu çekmek için ben 4 saat harcadım. Çok zor oldu. Sen bu videoyu izleyerek de kalkıp da Japonların asosyal olmadığını düşünmem biraz saçma yani. Asosyal çünkü Japonlar. Japonlar insanlarla konuşmaktan hoşlanmayan insanlar yani böyle. Japon olduğunuz zaman konuşurlar iyi kötü ama yabancıyla muhatap olmak istemiyorlar. Açık ve net yani. Bizle konuşmak zorunda kaldıkları zaman bile ister istemez böyle yüzlerinde o gülücüğü eksik etmiyorlar. Bununla ilgili bir şey vardı da tam hatırlamıyorum. Japonların iki yüzü var derlerdi. Biri normal yani kendisi, biri de dışarıya karşı gösterdiği bir yüz. Bunun bir karşılığı bir şey vardı da tam hatırlamıyorum. Onu da bulursam yazarım. Yine ilk geldiğim zamanlardan bir örnek görmek istiyorum. Herhalde Mart ayıydı. Ben okul için geldim buraya. Ev bakıyorum. Ev bulamıyorum. Okulun evini kiraladım mesela. Benim okulun sahibi Çinliler. Tabii Çinli olmaları gerçekten çok kötü oluyor. Adamlar tamamen paracı yani. Okulun evini kiraladım. Evi su bastı. Çamaşır makinesinin deliği yokmuş. Evde çamaşır makinesi var diye ben o evi kiraladım. Ve üst katta 6. kattaki evi de çamaşır makinesi yok. Alt katta para atıp yıkayabileceğin yerler vardı. Orayı da kiralayabilirsin dedi. Ben dedim evde çamaşır makinesi olsun istiyorum dedim. O yüzden kiraladım. Sonra eve su bastı. Gittim paramı aldım vesaire. Bayağı bir uğraştırıcı işlemlerde. Az önceki o dediğim bankada işte bu. Yani Japon Postası'nın bankası Yucho olarak geçiyor. Hemen örnekle gösterelim yani. İşte o evden çıktım. O evde bir gece kaldım sadece. Bir de evi temizlememişlerdi. Biri Japon olsa bunu bu şekilde kesinlikle yapmazdı. Bana dedi ki ya temizlik şirketi güzel temizleyememiş. Yalan. Temizlik şirketine vermediğine yemin bile edebilirim. Eminim ya. Ama işte ben yabancıyım diye, ya tamam o da yabancı da bana geçiştirmeye çalıştı. Neyse dur. Hemen şu ışıkla bir geçelim karşıya. Ben sonra ev arayışına düştüm. Bayağı bir dışarıda kaldım. Çok fazla zaman harcadım. Eve bakıyorum, emlakçılarla görüşmeye gidiyorum. Emlakçı beni kapıda karşılıyor. Baktı Japon değilim. Hemen zaten yüzü biraz düşüyor. Ev aradığımı söylüyorum. Tamam diyor. Ev örnekleri gösteriyor. Ama bir Japon olsam bu kadar soğuk yapmazdı. Daha ilgili olurdu. Sonrasında ne iş yaptığımı soruyor. Hatta birine öğrenciyim dediğim an direkt benden sohbeti vesaire kesti, diğer müşteriyle ilgilenmeye başladı. Niye böyle yapıyorsun dedim. Ya ben öğrenciye ev kiralayamam dedi. Emlakçı ya Japonya'daki yani nasıl diyeyim franchisingleri olan bir emlak şirketi. Housedo muydu? Housedo'ydu aynen. Ev kiralamadılar bana mesela. Birçok emlakçı var o cadde üzerinde. Hepsini gezdim. Ama hiçbiri ev kiralamadı. Kimisi uğraşmak istemedi. Kimisi öğrenciyim diye, yabancıyım diye çok fazla şey yapmadılar. Bir sonraki gün gittim. Üzerime bir takım elbise giydim. Sakalları kestim. Böyle o biçim gittim. Ciddi söylüyorum. Şu anki üzerimdeki kıyafetler gibi bir kıyafetle gittim. Yine hava soğuktu. Yine aynı bu mont vardı üzerimde. Bu sefer takım elbiseyle gidince ilgilenmeye başladılar. Öğrenci olduğumu söylesem bile yine de yardımcı oldular. Ya işte insanlar, Japonlar özellikle dış görünüşe çok önem veriyorlar, kılık kıyafete. Ev buldum mesela, bana 300 küsür bin yenlik bir fatura çıkardı getirdi. Bunlar ne dedim? Bizim alacağımız komisyon dedi. Aracı kurumların alacağı komisyon dedi. Ivır zıvır bir sürü ilaçlama yazmış. 40 bin yen. Bir sürü gereksiz para. Dedim depozito alıyorsun. Evet dedi. Depozito dedim ben evi sağlam bırakırsam alabilecek miyim? Yok. Ben dedim bu şu an sana vereceğim ücretten ne kadarını geri alabilirim dedim evden çıktığım zaman. Herhangi bir ücret alamazsın dedi. Dedim o zaman depozito niye diyorsun buna? Hiçbir şey söylemiyor. Saçma sapan işlerdi işte. Yangın tüpü yazmış 6.000 yen. Ben dedim ben yangın tüpü istemiyorum. Ben kendim getireceğim dedim. Kendim getirdim yangın tüpünü. İlaçlama yazdı. Gerek yok dedim. Benim evi ilaçlatma dedim. İstemiyorum. Ondan sonra bana anahtarı verdi. Diyor ki ve ben indirim bayağı 280 küsüre kadar düştüm yani. Paranın tamamını ödedim. Anahtarı verdi bana. Ayın kaçıydı? 7'si mi 8'i verdi işte. Bana dedi ki onundan önce giremezsin dedi. Ulan benim zaten 8'inde okulum açılıyor. Ben 2 gün daha ne yapayım? Onundan önce giremezsin. Bekledim. Anahtar elimde ya. Evin önündeyim. Eve giremiyorum ama. Niye? Yok giremezsin dedi. Ben eve girsem ne olacaktı? Polisi arayacaklardı veya evi bana kiralamaktan vazgeçeceklerdi. Garip işler işte. Bu videoyu çekmemdeki amaç benim videolarımın altına çok fazla yorumlar geliyordu. Kimisi işte bu videoya bakarak Japonya'yı çok övüyordu. Kimisi de çok gömüyordu. Ya dedim siz bir videoya bakarak herhangi bir karara varamazsınız yani. Ben onunla ilgili Japonya'da sevdiğim şeyler ve sevmediğim şeylerle ilgili bir video yapmak istediğimi söyledim. Bu hafta dedim sevmediğim şeyleri paylaşacağım. Yani bugün büyük bir ihtimal bu videoyu yayınlarım.
Bir sonraki haftada Japonya'da sevdiğim şeylerle ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çektim. Bunu da buradan açıklamış olalım da. Mesela bir diğer konumda spor salonu. Ben burada mesela evime en yakın bir spor salonuna gitmek istedim. Fesçim 24 diye. Bayağı böyle şubesi olan bir spor salonuydu. Gittim. Dedim ben salona yazılmak istiyorum da Japoncam çok yok dedim. Telefonda yazarak gösterdim Translate'la. Biz yabancıları kabul etmiyor. Lan içeride bir sürü yabancı var görüyorum. Adam benimle uğraşmamak için mesela bana kabul etmedi. Tamam nasıl yapacağız? Yok dedi. Kabul edemeyiz dedi. Ben mesela sinirlendim yazılmayacağım diye çıktım gittim. Sonrasında baktım spor salonu başka yok yani yakınlarda. Bir tane daha var da erken kapanıyor. Saatleri uygun olması gerekti. O buraya 7:20 olduğu için tekrardan gittim buraya görüşmeye söyledim. Ben dedim spor salonuna yazılmak istiyorum. Bu sefer direkt söyledim. Japoncam iyi değil dedim. Problem olur mu? Olmaz dedi herhangi bir problem. Niye olsun dedi. Kredi kartın var mı dedi. Yok dedim. O zaman dedik kredi kartsız yapamıyoruz dedi. Nasıl yapacağız? Ya kredi kartı alacaksın bir şekilde. İlk ödemeyi kredi kartıyla yapman gerekiyor dedim. Tamam dedim. Geri zaten evde yapmam gerekiyormuş. Ben mesela gittim onun kredi kartıyla ödedim. Sonrasında herhangi bir sıkıntı olmadan diğer evrakları vesaire hallettik. Spor salonuna yazıldım. Ben mesela ilk sefer gittiğimde de bilmiş olsaydım bunu kredi kartıyla öder giderdim. Sonrasında herhangi bir sıkıntı yaşamazdım yani. Ya böyle de işte bana yapılan bir ırkçılık yani bu. Niye sen beni Japonca bilmiyorum diye beni spor salonuna almaktan vazgeçiyorsun? Hemen gelmişken size şöyle şu arabaları da göstermek istiyorum. Çok güzel araçlar var. Ya bizim kanalda her videoda mutlaka araçlara birkaç saniye yer verilecek. Lotus'lar vesaire. Bu arabaların birçoğunun sahibi var, birçoğu da satılık. Getiriyorlar burada bakımları vesaire yapılıyor. Benim en çok ilgimi çeken şurada bir KTM var. Şu. Şu mesela çok güzel görünüyor ya. KTM'nin aracı. Şurada ralli araçları vesaire var arkada. Neyse konuyu çok fazla dağıtmayalım. Dediğim gibi mesela bu spor salonunda bana yapılan bence tamamen ırkçılık. Dil bilmiyorum diye niye kabul etmiyorsun ve yabancıları almıyorum diyorsun. Yabancıları almıyorum diye bir şey mi var ya? Hele ki Japonya'da yani biz videolarda paylaşıyoruz. Japonya 2050'de yaşıyor, 2075'te yaşıyor. Ulan 2050'de yaşayan ülke böyle mi yapar yani? Gerçekten canımı çok mesela sıkmışlardı. Sonrasında işte tekrar Allah'tan yazılabildim yani spor salonuna. Şu anda videosunu yapmıştık. Şöyle bir petrol istasyonu, pompalar vesaire hepsi gördüğünüz gibi yukarıda. Buradan aşağıya doğru çekiyor çalışan. O şekilde araçlar yakıt dolduruyor. Ve bakın gördüğünüz gibi zincir var mesela kapalı bugün. Niye? Pazar. Pazar günleri petrol istasyonlarının birçoğu kapalı mesela Japonya'da. Hele özellikle köy bölgelerine vesaire Miyata'ya gidişine bak ya yetişemedik. Özellikle kırsal bölgelerine konuşamadım lan. Petrol istasyonları pazar günleri kapalı oluyor. Videoyu bence çok uzatmayalım çünkü aklıma gelenler bunlardı. Onun haricinde tabii ki zaman ilerledikçe neler olacak vesaire bunları hep birlikte tecrübe ederiz. Videolarda vesaire aktarırım. Çünkü şu an Nisan'dan beri okula gidiyorum. Ortalama bir yıl oldu. Bir yılda başıma gelenler vesaire bunlardı. Daha uzun süre burada yaşamayı düşündüğüm için illaki başıma çok farklı olaylar gelecek. Bu olayları da bu YouTube kanalında sizlere aktarmayı düşünüyorum. İyisiyle kötüsüyle. Yani siz kalkıp da bir videoya bakarak ulan Ömer bunu anlatmış diye demek ki Japonlar böyle diye yargılamayın yani hiç gerek yok. Her ülkenin iyisi de var kötüsü de var. Bunu da buradan söylemiş olalım. Onun haricinde Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan da abone olmayı unutmayın. Özellikle son değil onun üstüne herhalde 2 sefer daha video paylaştık. Bir sosyal deney videomuz çok fena tuttu. Bu videoyu çekmeyi düşünüyorum ama işte bazı problemler vesaire oluyor. Videoyu çekmek çok uzun sürüyor. Geçenlerde bir çekmeye gittim ama bayağı bir zamanımı aldı. O yüzden birkaç görüntü alabildik. O videoyu tamamlayıp uzun halinde vlog yapıp YouTube'a yine atmayı düşünüyorum. Takip etmezseniz büyük bir ihtimal videoyu kaçırmış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi seyirler.